A kakaptan tano na pagosarn tano so kabaya o Allah. Katawan tano a so kabaya o Allahu Ta'ala na skano bo i makatotompo ago so Allah. Na mibgay ngka oto na aya pn a imbgay rka o Allahu Ta'ala sii ko zakat ka, na palapalaya rka imbgay so balas iyan. Kna ba na o so totoran o Allahu Ta'ala. Na kagiya so tamok na tonganay a makaala so tamok na kailangan na manggasto o manosiya. So pman so kapnggasto angka on. Kagiya na di man a ipagisir o Allahu Ta'ala. Ba kagiya kiyabgan ka sa zakat, aya bo a ipantag rka o Allahu Ta'ala. Na giyangkoto a kasimba angka on. Na so tamok ka na kna bo a ipantag iyan na so kapay ka on sa zakat. Kaya miyakalala na manggasto ka so agama ngka sii ko langolangon a kabaya o Allah. Aya maana niyan na miyogo ka sii ko manga taw a tonganay a kamoramaran. Miyogo ka sii ko manga taw a matatanaw sii sa giyangkoto a darpa. Miyogo ka sii ko manga taw, aya maana niyan na makambobaydan. Ka giyangkai a tamok a manga pagari ko na san sa kapngosara tano ron na mataan-taan a btad o Allahu Ta'ala, kna ba aya maana niyan na pndinasa o Allahu Ta'ala kani. Giyangkaya tamok na o ba di masoat so Allah na kiyasinagadan tano sii sa giyangkaya miyakapipira ragon. A so sakn na adn a kiyapasaan akn ago giyangkoto a batiya akn. Na giyangkoto a babay na aya trak iyan na lima sii sa giyangkoto a walay niyan. Na aya pirak iyan na milyon-milyon. Na sii sa giyangkoto a aya maana niyan na kiyagabi niyan na miyasogat siran a sindong. Na so langolangon o trak iyan na palaya dn miyapolang-polang. Na so manga tamok iyan na tonganay a mala a matatago so walay na miyagiyopa so tito na miyagisod. Na kagiya mapita na mindosa ka mramar. Kay mataan a kiya so tamok na anda i kakoon o Allahu Ta'ala. Na di dn khabolongan. Kagiya sabap ka so Allahu Ta'ala na katoon iyan i manga pagari ko. So aya maana niyan na tamok a kandilasa niyan on na aya tano kailangan na o mabisa tano. Na aya manga pagari o tamok na da tano di kapamamagay sa di kanggasto sii sa giyangkoto a manga sentadariya. Na isa a sentadariya na giyangkaya masgit tano, na go so manga madrasa tano, na go so manga taw a pmangadi sii sa giyangkaya maana niyan balabala, na go so manga taw a manga morit a di khagaga a giyangkoto a kapsmbay sii ko manga goro. Na aya dn a kailangan na oman i isa rktano na san sa a tamok iyan na bsira iyan sii sa giyangkanan a datar a mataan-mataan a so tamok na anda dn i kablag o manosiya sii sa giyangkoto a kanggalbka sii sa giyangkoto a kabaya o Allahu Ta'ala, na di dn mathay na khagaga sa giyangkoto a aya maana niyan na tamok iyan ka kapasadan anan o Allah ago so riba. Kna ba matag aya maana niyan na so Allah na kapasadan anan o Allah ago so riba. Amay ka aya maana niyan na binasaan ka so tamok na i-transfer o Allahu Ta'ala. Ka giyangkaya tamok na aya kailangan na so tamok na datar a giyangkaya pagikot sii a giyangkaya kona San Miguel a traka. Pagikot iyan a giyangkaya maana niyan na San Miguel. Miyada sii rktano na doon dodo. Miyada sii na doon man dodo. Sii a miyapantag iyan a sintir. Na datar anan o aya maana niyan na tamok, kapakaikot anan. Ka mataan-mataan a amay ka di makaikot so tamok na so Allahu Ta'ala na so tig tano a ampir so Allahu Ta'ala na sa ikot a amay ka aya maana niyan na di niyan pakatikaran sii sa giyangkoto a isa a manga taw. Aya maana niyan na di ko iyan. Masold ka, siyapa ka? Siyapa ka sa roo ka? Pamanggan ka. Adn a sakataw, adn a aya maana na sakataw a mama. A giyangkoto a sakataw a mama na sii matatago sii sa giyangkaya Sham. Na aya pmbtowan sa Sham na giyangkaya Iraq, giyangkaya maana niyan na Syria, giyangkaya maana niyan na Turkey, makaoma sii sa giyangkaya Egypt, sii sa giyangkaya maana niyan na Libya, sii sa giyangkaya maana niyan na pimbarang a manga ina, ka aya katatago imanto a pmbtowan sa Sham na siyaw ka presidente iyan, na aya bo aya maana niyan na ngaran iyan na Sham, na giyangkoto a mama na di ron di magoyagoyag. Na aya bo a ki manga pagari ko a pamomolan iyan na da mapira polo na aya maana niyan na so tig tano na da 500 poon a giyangkoto a aya maana niyan na pamomolan iyan. Na so tig tano a giyangkaya na masiya. Na antonaa i taksi iyan? Giyangkoto a mama na aya taksi iyan Na pakatotolong iyan a bagi. Na so sabagi on na ipphmgay niyan. Na so ikadowa bagi na, aya maana niyan na mkowaan iyan so zakat. Na go aya maana niyan na pmgay iyan so manga taw, datar o manga madrasa, datar o aya maana niyan na manga masjid. Na so man so sa ikatlo ron bagi, na pzaan iyan na giyoto i pmbiyag iyan sii ko pamilya niyan. Na sii sa giyangkoto aya maana niyan na miyakapipira ragon, na ba di pagtaw a giyangkoto aya maana niyan na o a giyangkoto a pangmomolan. Sabap sii sa giyangkoto a kasosoa sii sa giyangkoto a giyangkoto a giyangkoto a giyangkoto. Aya talaga tano. Anda na miyanggolawla. Miyatay a mama oto. Na so kiyapatay a giyangkoto a mama, na aya wata iyan na tlo kataw. Na giyangkoto a ari na aya desisyon na sonat iyan so kikiliyo niyan ama. Na sabap sii sa giyangkoto a manga kaka niyan a dowa kataw. Na kiyamiyailay ron a giyangkoto a kala a tamok a di pamogay a ama iran. Na tig iyan a di tano kipamogay a ba tano, aya maana niyan na ba aya tamok tano. Na aya miyanggolawla manga pagari ko. Na giyangkoto a ari iran, aya maana niyan na ari iran na di magiyog. Na so di niyan kapagiyog na tig iyan a awa ko ba ka di pagiyog. Na tig iyan a rami ka ko makaawa. Amay ka di man, tig iyan a di golaola so toro a tig iyan a. Aya niyan golaola na miyawa di toro a. Na giyangkoto a, giyangkoto a dowa kataw a pagari niyan. Na aya bo a miyapas na tlo ragon na palapalaya dn a kinirayo a giyangkoto aya maana niyan na manga pangomolan. Da dn aya maana niyan na tombs iyan sa giyangkoto aya kiniyo na giyangkoto a manga pagari niyan sii sa giyangkoto a pangomolan. Ati ko marina, pelawan ka so Allahu Ta'ala, siyapn iyan so tamok ka, siyapn iyan so pamilya ka. Prinaan ka niyan. Aya maana na so langon a kisogat rka a manga tiyoba, na palaya ka niyan plintingan. Na pphalagoyan ka. Pphalagoyan ka giyangkoto a promise o Allah. Ka mataan a so manga taw a mapakabgay sii ko manga sadaqah jariyah. Na aya garanti o Allahu Ta'ala na siyapn iyan na so pamilya iran ago so manga pamilya niyan. Na aya siyapn o Allahu Ta'ala na pipromise o Allahu Ta'ala. Aya dn a miyakatharo na sii dn miyakanggolalan ko ina o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A so tig iyan so tamok, manga omat akn, a ba kibgay niyo, na aya katharo o Allahu Ta'ala na di dn a tig iyan man i khalbatan so tamok iyo. Na go di khalbatan a tig iyan so tamok iyo. Ka bo dn a tig iyan man i bbakala sii sa giyangkaya di niyo di kanggasoat sa giyangkaya maito o Allahu Ta'ala. Ino manga dai, na aya bnar na sa. Aya bnar na so Nabi. Na so Nabi na langon a pito na palapalaya niyan. Kna ba manga btad o manga tig a giya, apiya katawan i tig ka. Ay mato na aya nakapasang tano imanto. Na aya na madakl a pphatiya tano a sa mapita lopa na lopa pay inamay. Tig a kataw, minitama. Ino niyo. Aya pn a di ba makapag-Amerikana. Aya pn a di ba makambabaro. Na tig tano a mailay a di kaya na dn ko inamay. Na di na dn ko tanopa. Di kaya na dn ko kapiya, kapiya di tano na mataan-mataan a aya sold na so katharo o Nabi. A so Nabi, na aya maana niyan na skaniyan bo i inawaan o Allahu Ta'ala. Wa ma yantiqu anil hawa. Aya sii sa giyangkoto aya maana niyan na kaposan iyan. Aya maana niyan na sadn sa katharo a gano o Rasul na palapalaya na ito. Pamana so Allahu Ta'ala na skaniyan i kokowan. Na pelawanan ka. Opama ka watan wa surat di ka di na kemari ko simo katatan. Na kaya kasi simo katatan i mato na gusto na biha. Aya tano na kaya maana niyan na iman. Tig tano a di na katharo a kinalobagi. Di na bnar. Kati so bnar. Kati so bnar. Pero na di katawi. A giyangkaya tomatandg o ulama sii sa giyangkaya maana niyan na masa imanto sii sa giyangkaya doniya. Na biniyo na manga ulama a katawan iran, aya maana niyan na giyangkaya hadis, giyangkaya Bukhari, sii sa giyangkaya Qur'an. Ini kira di kariya. Ini maana. Na sadn sa pitharo a giyangkoto a manga taw. Sadn sa mala a kiyaompokan sii sa giyangkoto a maana niyan na katharo iran na roo ka tatakopo. Di ka tilang ko sa giyangkaya maana niyan na tlo kataw, dowa kataw. A di ka mapitharo, di ka tibaloy a ska a inonotan akn a tlo kataw. Na ba ko a mapitharo. Ka sadn ko na mawri na giro sii. Ati kataw na kaya da a pn. Na di akn titho manga giyangkanan a manga taw a di tharo sii sa giyangkai a mapiya. Na aya mapiya sii sa giyangkai a alongan a kiyamat na manga botatan. Na manga botatan. Aya maana niyan na tig o Allahu Ta'ala, tig o Allahu Ta'ala. Adn a kiyaulama a maporo hadis skaniyan. Na kailangan tano hadis skaniyan. Kababasa ko tano, magiyan tano ko tano. Ang gusto ka. So ginawa tano. Na di tano aya maana na pito a lagid ako. A sii sa Surat Muhammad, amay a tig o Allahu Ta'ala a kabalign rkano. Na sabn-sabn a smbign akn skano sa manga taw a manga mora-mora. Kna ko sa kaya doniya. Aya maana Surat Muhammad. Kaya ko na lagid o manga bakhil a manga taw. Na sambian akn skano a tig o Allahu Ta'ala sa manga taw a manga pipiya a kalaban iyo datar a di pagokit a na oda di sa personal iyan. Ka sambian akn skano sa manga taw a manga mora-mora. Na sambian akn skano sa manga taw a sisiyapn iyan so agama. Na sambian akn skano sa manga taw a tomanay a mapiya a giyangkoto a di kandodon iran. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين في كل ذنب، فاستغفروه إنه هو التواب الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله.